C'est la richesse est ainsi à la portée de tous. Alors, il faut savoir que dans les musiciens des Naufragés, il y a des musiciens qui jouaient avant dans un groupe qui s'appelait OTH. Ce groupe a existé il y a maintenant... Enfin, il est né il y a 25 ans maintenant. Donc ce groupe-là, OTH, a duré 15 ans, avec monsieur qui est là derrière. Et puis au bout de 15 ans, il y a un autre groupe qui a émergé de cette formation-là, qui s'est appelé les Naufragés, pour des raisons... pourquoi les Naufragés? Pour des raisons poétiques, on va dire. Je vais rayer ça. Comme un rituel païen. C'est la fin qui justifie les moyens. Pas réellement pour le terme marin en ce qu'il est. Plus pour des gens qui se retrouvent dans des cités un peu comme dans un naufrage. Enfin, au départ, c'était les naufragés des cités, précisément. C'est devenu les naufragés. Après, quand on a découvert justement les chants de marins, et qu'on s'est dit, tiens, coïncidence, voilà, de la musique qui colle avec le rock, avec ce qu'on veut faire, avec quelque chose qui avait été un peu oublié jusqu'à présent dans nos influences. Venu du fond de la brume, sur un radeau de fortune, jeté mourant sur la grève, je suis demain solitaire. Mission toujours périlleuse, conquérir des créatures, savoir quelle est la nature, de trouver l'issue de la liberté absolue. Quand tu étais jeune et belle, quand tes pierres étaient de vraies pierres, dans le temps de la marine à voile, Saint-Malo, la cité conserve, toi qui es resté si fier, raconte-nous un peu ton histoire, celle qui commence dans la rue La Soie. Tu as recueilli sur tes pieds les plus grands aventuriers, à coup sûr ils pourraient se noyer sur un comptoir de la rue La Soie. Tu en avais parti heureux, ils sont jamais revenus, ceux-là ont donné les putains pour les trottoirs de la rue La Soie. Dans mon sac de matelot, j'ai mis tout ce que j'avais de plus beau. Souvenirs de tout pays, bouteilles de rhum et de whisky. Une montre qui ne marche pas, ma pipe et mon tabac. J'y ai mis l'harmonica, j'avais acheté à Malaga. Avec mon harmonica, je souffle la voile à l'harmonica. Pour naviguer la polka, écoutez ça les gars, faut faire l'harmonica. Il m'accompagne partout, une chanson prête à chaque trou. Il sait des tas de refrains, dont la plupart sont des marins. À bord pendant les cœurs, à bord il fait rêver les gars. Il leur parle de la terre et du pays de leur amour. Avec mon harmonica, je souffle la voile à l'harmonica. Pour naviguer la polka, écoutez ça les gars, faut faire l'harmonica. Du temps où j'étais pas manchot, il faisait la cour dans les pays chauds. À une sombre beauté qui tous les pas s'est tenter. Sa peau et son corps étaient noirs, elle ne voulait rien savoir. Je lui ai dit que j'étais matelot, elle a crié, je suis perdu. Avec mon harmonica, je souffle la voile à l'harmonica. Pour naviguer la polka, écoutez ça les gars, faut faire l'harmonica. Celui qui a fait cette chanson, c'est Henri Jacques Matelot de Pont. Si elle est à votre goût, les gars, faut lui
forcément, étant son frère petit, je jouais déjà sur des casseroles à la maison, lui jouait de l'armeau, ma soeur prenait un morceau de bois, faisait la guitare. J'étais déjà mordu dans la musique comme lui de toute façon. Et forcément, dès que j'ai eu l'âge, j'ai pris les baguettes et on a commencé à faire du rock'n'roll ensemble. Spi, je l'ai rencontré le 4 mars 1966, donc c'est un vieux compagnon. J'ai passé des tranches de rire avec lui, des périodes fabuleuses. Donc c'est plus qu'un humain, c'est quelqu'un qui aime la vie, qui donne beaucoup. Et c'est un fêtard aussi. Navigant Merbel ou Méboué et Jean-François dans la bouteille. Nous sommes dans l'appareil au Méboué et Jean-François. Revenons de Flandre. Il attrape des chanclons Méboué et Jean-François. On lui coupa son membre. Dans la collate du venton Méboué et Jean-François. Tenez-vous prêts pour les vieilles romances du passé. Tenez-vous prêts pour les sarabans endiablés. Nous sommes là pour rendre à la rue ce qui appartient à la rue. Si un jour tu ressens l'appel de la mer promise, c'est que le moment est venu de te prendre en main. Je ne connais qu'un moyen de te sauver la mise. Abandonne ce qui s'installe et file ton chemin. Rejoins-moi. Le passé est à tes trousses, il ne veut pas admettre. Il va te falloir le jeter dans les oubliettes. Si tu ne veux pas te changer en statue de pierre, il te faudra courir sans jamais te rôder. Rejoins-moi ce soir au sommet du beffroi. Tu verras, tu trembleras d'effroi. Je jouerai le rôle de Quasimodo, du baron de Komodo. Si tu veux, je vais te prédire l'avenir. Je te vois me serrer dans tes bras. Souviens-toi que je suis à consommer sans aucune modération. Tu as passé ton enfance à te fendre l'âme. Aujourd'hui tu veux croquer dans les fruits défendus. Pour chaque problème il y a une solution. Moi je sais où se cache la clé de tous les secrets. Rejoins-moi ce soir au sommet du beffroi. Tu verras, tu trembleras d'effroi. Je jouerai le rôle de Quasimodo, du baron de Komodo. Si tu veux, je vais te prédire l'avenir. Je te vois me serrer dans tes bras. Souviens-toi que je suis à consommer sans aucune modération. Hey! Je jouerai le rôle de Quasimodo, du baron de Komodo. Souviens-toi que je suis à consommer sans aucune modération.
Oh yeah, Fanfan va raconter maintenant la lamentable et triste histoire de Mère le Moqueur. C'est l'histoire d'un petit gars qui n'est pas comme les autres. Il serait né de l'air du temps. C'est une mélopée aux notes ensorcelées, renaissant à chaque printemps. Il avait pour nourrice le sein de la charité, le goût de la précarité. Il n'y a pas un concert qui ressemble à un autre, il y a pas... Mais le moins bon, je crois, c'est quand on sort de scène et qu'on a l'impression que les gens n'ont pas aimé ou qu'il y a eu une insatisfaction. Et ça, quel que soit le nombre de personnes qui est dans la salle. C'est-à-dire que des fois, on est sorti d'un concert où il y avait 2000 personnes, relativement insatisfait parce qu'il n'y avait pas eu le feeling ce soir-là ou l'étincelle. Dans les longs mois d'hiver, il nichait dans les greniers, sur la paille des palefreniers. C'est le meunier du merle moqueur, un oiseau de bien charmant augure, en prélude au soleil. C'est le porte-bonheur des voyous, qui brûle la chandelle par les deux bouts, pour conjurer le sort dans les tripots des ports. Et vice versa, ça nous arrivait de faire des concerts devant 50 personnes où on est ressorti, on était hilar et c'était gagné parce qu'il s'était passé ce qu'on recherche d'essentiel, c'est un contact avec les gens qui va au-delà du commercial, quoi. Il portait à sa bouche un pipeau de noisetier qui donnait envie de danser. Il jouait sur les toiles et sur les rondes de nuit, les filles étaient folles de lui. Il cachait dans ses poches une fronde avec des pierres, comme tous les garçons du quartier. Et sur les barricades, elle sifflait aux oreilles de la garde républicaine. C'est le meunier du merle moqueur, un oiseau de voluptueuse augure, en prélude à l'amour. C'est le premier bonheur des voyous, les riches l'appellent pour lui tendre le cou. Ouais, ça n'est pas beau du tout. Chose qui est, je sais pas, c'est l'unité avec les gens qui sont venus nous voir, et partager un moment comme ça, vivre quelque chose un moment de folie où on sent plus le temps passer, où on sent plus ces jambes nous porter. C'est ça le bonheur pour nous, hein. Le bonheur d'un musicien.